Ito si Zeus. Yan, si Zeus. Makulit. Tapos, ito naman, si Odysseus. Hi, kaway. Ito si Odysseus. Tapos, ito naman, si Princess. Hi, Princess. Hi. Hi. Hello. Kaway ka, Princess. Ito naman si Zeus. Hi, Zeus. Aba, galit pa. Hala. Magwawala to. Magwawala. Siga to eh. Ito si Zeus. Tingin ka sa cam. Ito naman si Precious. Hi, Precious. Yan, yung naka-bowler na kulay red si Precious. Hi, Precious. Tapos, ito si Princess, di ba? Si Princess. Para silang girl. Tapos, ito si Precious. Hi. Cute naman yan. Ito naman, si Odysseus. Ayan, si Odysseus. Odysseus. Kaway ka, baby. Hi. Yan. Ito naman si Chuchu. Hi, Chuchu. Hi, Odysseus. Tahimik ka yata. Hi. Bakit? Bakit tahimik ang pim-pim ko? Hmm? Hi. Ako si Odysseus. Hi, camera. Ako naman, si Ria. Cute. Bye-bye.